ngaha kuri lycée SOS barafatwa nabi ku kintu cyo gukora propreté ego nibyo kubera par exemple nka jewe niga muri seconde DCT turafasha abantu gukora abanterne gukora amaclasse les vendredis nk'ubu uye usanze hari n'abahungu bakora baca bayibatana Keisha, est-ce que tu penses que c'est facile de faire comprendre le guru dans les mentalités rurales yuko umukobwa avuye Makamba ashobora kuhita une terre iri mu Kayanza abana biwe yavyaye bakaja kurima itongo ryo mu Kayanza canke umukobwa yehita iyo agiye kwabigwa Ibi ni ivyiyumviro hamwe n'ivyifuzo vy'ugwaruka rwo kuri lycée SOS yo mu Kamenge. Ibi babishikirije mu gihe bari bahejeje kuraba ireresi ivuga ahanini ingene abana umengo bararutana uravye ku bikorwa bakora. Aha rero ico kiganiro hagati y'ugwaruka catunganijwe n'umushinga ntahe Hona Rugero, umuyobozi w'ikinyamakuru Jimbere. Ahejeje kuganira n'ibibondo yahavuye aha ikiganiro abamenyesha makuru aho yatanze intumbero yamutumye kugira ngo akorane ikiganiro n'ubwo gwaruka. Jewe nitwa Rugero Roland Lewis kabandi umuyobozi nshingwa w'ibikorwa by'ikinyamakuru Jimbere. Hanyuma uno munsi tukaba turamutse tugendera ishure isumbuye rya SOS. Hanyuma tukaba twaje mu mugambi wacu wo kuza turagendera amashure cyane cyane yisumbuye yifashe neza kugira ngo dushobore gusigura dushobore kuganira n'abanyeshure bahiga kuko abanyeshure bahiga ubu nibo bazovamwo abategetsi bo mu myaka iri imbere maze abategetsi abo bana bakiri bato bashobore kumenya Burundi bamenye ingorane zihari nk'abana bari ngaha mu gisagara bashobora kumenya ingorane ziba ruguru ko igice kinini c'abarundi babarugu baba mu bisagara. Hanyuma tukabona umunsi rero twahagendeye turi kumwe na nishirahamwe Senap ryagize icigwa ku kungene ugwaruka rwifuza kubona Uburundi mu myaka iri imbere. Ego mu ndoto z'ugwaruka berekanye yuko bwa mbere indero hari kiri agahaza mbega izo ngorane maze kuzimenya cyo kimwe mwebwe cyo kimwe na Senap nibaza ko bizofasha igikuru tuba turiko tuje ngaho kuganira n'abanyeshuri tuba tuje kurondera inyishu z'ibibazo
kuko umunyeshuri w'imyaka 10 nta nyishu aba ashobora gutangira ibibazo bihanitse cyane. Mugabo igikuru umuntu abashaka ni cyane ico nuko umwana kuva kiri mutoyi amenya uburundi cyo gihugu abamwe nyene kimeze, amenya ibibazo bihari mu gihugu, amenya ibibazo by'umwana ari ibirometero 100 yaho aba ibibazo afise uvuga ngo mu minyaganyaga. Hanyuma kugira ngo mu myaka iri imbere uwo mwana aronse ikibanza cyo gufata ingingo canke cyo gutora amategeko canke cyo gukora mwishira hamwe rifasha, amenya ati je nshobora gufasha ngaha, nshobora gukora iki, kuko kenshi usanga twebwe nyine abarundi tutazi igihugu cacu, tutazi ibibazo bihari, tutazi ubwiza bwacu, tutazi ibibazo bihari, tutazi n'abarundi bene wacu ngene bameze n'ibibazo babaye mu misi yose. Inyisho intumbero y'igikorwa iri ngaho. Iki kiganiro mukigize ku ishuri rimwe ryo mu Gisagara, mufise umugambi wo kuja ku yandi mashuri hagati mu gihugu? Ni ishuri rya gatatu kuko ubwa mbere twagiye kuri lycée du Saint-Esprit, hanyuma tuja kuri école belge, uno musi turi kuri SOS. Tuzobandanya uno mwaka twihaye amashuri ane yo mu Gisagara, hanyuma umwaka uza Imana ibidufashe tukaronka n'uburyo uno mwaka mu mpera mu kwezi kwa 11 naho nyine twoja mu mashuri y'Ibubanza n'Cibitoke, hanyuma ku mwaka uza tuje no mu yandi mashuri ya ruguru. Ngabo twatanguriye kwera ari ikibazo c'uburyo, gisaba uburyo, twatanguriye ngahe Bujumbura, hanyuma umwaka uza no mu myaka iri imbere tuzobandanya dukorera cyane mu mashuri ari imbere, hanyuma amashuri ari ruguru. Hanyuma ikindi naco umuntu yovuga nuko igikorwa nk'iki twama tubikorana misi yose n'ubushikiranganje bujejwe ivy'indero, ubwo twebwe muri magazine imbere aho dukorera cyane mu bintu bijanye n'indero. Urumva rero tugomba kandi gushima yuko ubushikiranganje bw'indero runo musi bwari bwaje, niho bari barungitse abahanuzi babiri bo mu bushikiranganje kugira ngo baze kumviriza ingene tuganira nabo nyine bagira ico baterereye ku bibazo bibazwa n'abanyeshuri. Hanyuma ayo mashuri ari ruguru turakorana na UNICEF tukayishikira ayo mashuri, maze ibibazo byose umuntu agenda aribaza byaba ngaha mu Gisagara n'abanyeshuri bari ruguru bashobora kuvyibaza. Yego, n'umwibazo wuhe mwogira muravye ibibazo abanyeshuri berekanye bihanze ikibano cy'Uburundi? Muri ico cigwa cagizwe na Senap harimwo ibintu bijanye n'amahoro, bijanye n'umutekano, bijanye n'ingene imigambwe ibayeho, ukungene urwaruka rubibona. Hama hariho rero n'ibijanye n'ubuzima bwa misi yose, bijanye no kwiga, bijanye n'imigenderanire hagati y'abagabo n'abagore, bijanye no kugabana mu miryango hagati y'abakobwa n'abahungu, bijanye no kwiga agaciro k'amashure, aho abashure bagomba gushika. Hariho n'ibindi bijanye n'ivyo twita mu Gifaransa la materialité, kuvuga nk'aba jeune benshi ba ruguru avuga ati jewe ico mikinga, kubera abona ikinga ariyo byo bimufasha kurusha kuvuga ati jewe ico mu muduga, ko muduga ntawo yoshikira. Urumva rero ni nk'ivyo bintu tugomba kuganira. Rero ugiye uraraba ibibazo vyabajije ngaha, ibibazo vyabajije kubera abanyeshuri babonye icyo documentaire. Iyo documentaire nayo ntivuga byose biri muri ico ciko, icigwa kija mu bintu byinshi. Mugabo uravye ivyo abanyeshuri ngaha bavuze ahanini ni ibintu bijanye n'ubungane bw'abahungu n'abakobwa, nizo byabakora ko cyane. Hama ico kintu kabakora ko cyane kuko nkuko bayivuze rino shure harimo abakobwa benshi kurusha abahungu, kandi abaza mu bibanza vy'imbere benshi n'abakobwa kurusha abahungu. Urumva rero kubona muri documentaire y'umukobwa acavuga ati twebwe ntivyumvikana ingene twebwe twoja kugabana nk'abahungu, hanyuma undi muhungu akavuga ati jewe sinumva ingene twungana n'abakobwa, umva mu rugo ntihosura kuba serugo, ntihosura kubaho umugabo canke umukobwa akaba ajejwe imirimo imwe. Hama ugacubona ingene abanyeshure bavyakiriye, gukoma amashi, kutanezerwa n'ibivuzwe canke urumva naho nyine umuntu acafatira kugira ngo ababaze, hanyuma yumve yuko batahura igituma bajya muri iryo documentaire bavuze kurya.